Vieni, vieni Bella raga, eccoci qua questo video Sono un amico a dire non do la piano Soltanto che lui non vuole fare il video Perché si è arrabbiato con me Vabbè, via Vieni, vieni Vieni, vieni Allora, che cosa facciamo? C'è nel senso Ciao Da dove? Da dove? Da dove? Eccolo qua Mirko Eccomi raga Ma vuole fare i disegni con i disegni con i brown Brown La mia partita andrà più meglio Molto meglio Eccolo Madonna mia Raga, anche noi a picco Raga, facciamo una sfida io contro Giovanni Ti fa picco Ti fa più chili Ti fa più chili anche Ovviamente io Corvo Corvo Giovanni Dai, dai dietro Dai, dai dietro Dai, dai dietro Vabbè, da dietro, da dietro Sì, però vorrei che io faccia metterla dietro Dai Sì, ma poi non lo vedevo No, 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 spegni Ah? Spegni Lo so Allora Allora Metti un'altra canzone Metti i soldi un po' No, ma cosa? Pinnacoli, è una sfida No, non è mica che Facciamo l'ultima Pinnacoli Prima di Pinnacoli Vado al vulcano Sì, ma questi qua come fanno però a disegnare Quando scrivono le lettere Boh Ah, io conosco Che scolto Allora Andiamo a Paradise Anzi no, invece tipo Dici di Paradise, vulcano No, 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 Pinnacoli Paradise Pinnacoli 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 Eh? Cosa? Mille life Eh, vabbè Carla ha trovato il mio amico perché sta giocando a Brawl a lui Visto che faccio una partita a luna Eh, lascio un'arma Non c'è un'arma No No Sono pacifico, non faccio niente Il mio pompo Ucciderà le persone Rivolgi e via Ho aspettato Ok Due porti e via anche lui Via, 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 via Ok, distrutto La prima cosa è che vince il primo Eh? Una cassa volante Mirko Dov'è? Qua dentro Cosa vendono? Un caccia mi piace Caccia, caccia, caccia Il cuore è sicuro Vabbè Il cuore è sicuro Il cuore è sicuro Mi voglio un po' rompere Il cuore è sicuro No Ho sprecato un colpo Che senso Vittoria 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 Su Brown Attento che la cuglia Sì Ma ci fermo Questo qua Questo era che Non ci vai Buon Bicci Menti raga Questo qua Ci ha avuto un bel fegato Da pusharmi Buon Bicci Anche se Oddio raga Non lo critico È stato bravo Però Dai Ci ha tentato No dai Non è il medikit Il medikit Prima partita L'ho vinta io Dai La prima l'ho vinta io Dillo La prima partita L'ho vinta io Che tu L'hai vinta Io l'ho vinta L'ha detto Mirko Nel senso Aspetta ma io perché far boleggio Io l'hago Oh iu Ma l'hago Ma l'hago Raga io l'hago Non mi sa giocare Non l'ho scudo No No l'ho levato No Dove sono? Sì qua Eccoli là Cicci belli Uh No Cicci belli Appena ti pigro L'ho visto Cicci belli Cicci belli Però mai si fai rcando Inyene no questo qua mi ha fatto il giro finisce la partita no no guarda quanta te li fa anche questa skin li quanta ti fa guarda mi cibla guarda no a tutti i bottigli del mondo a s eccomi ok un attimo tollo che vado a fila Giovanni raga ma neanche sapire le porte cioè è arrivata il momento di Piper appinnamo sbagliato vabbè mi sembra lo mio un botto di danno raga eccomi appinnamo sempre più forte sempre più agguerrito con un fisico perfetto non cantiamo una canzone polentane perché ci fanno schifo solo lui canta canzone napoletane e ti levi la testa grazie le basiamo sta video sta video sta video ok raga non fumate mai non fumate mai io mi brutto dai tu c'hai il dai tu c'hai questa sensibilità a me fa schifo fa un po' no bella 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 ve lo dico bella allora e che cazzo madonna mia volevo fare il trick assoluto ti do il benvenuto in Italia questo è un frattore non ti mettermi alla faccia sempre più di spazio e con la rispettiva e basta non mi tutto prendo che mi manca non ci pensa e faccio ərcare che mi sposo suonare faccio sono ho trovato un pompadio Sì, sì, sì. Lego Dai basta Giovanni, abbasso un poco inan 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 وا Che ja i basta E brava eccomi qua Più ha gu änito no eccomi qua perché di coi misquot non ho capito dai perchè perchè si fa ah ora grazie comporre no dai dai non c'è io la partita madonna ma il mouse non mi funziona sennò giocavo meglio perché è molto rosso per questo è rotto molto rotto guarda quanto che l'hai fatto da pinacoli in una io tra boh quanto ne ho fatte zero questo l'hai vinta tu guarda momenti questa fase è troppo bella giù qua guarda che fase che sto giocando guarda che bella questa a me piace quella viola viola e e e e Aiuto Mi sono caduto le cuffie Ehi Ti spari tu eh Mi larga Ok allora no Buon po' mia allora Poi Sì No se n'è andato Raga a pinnacole Non si va più E si va A picco Non è vero Si va A Leggi lo spero Su una sedia Lei mi chiederà Guarda che bordello E bordello Bordello Madonna E' peggio di pinnacoli E' andato a finire Oh Tutte le cose Si fottero Che ma qui La raga C'era BOOM BITCH BOOM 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 B Io me ne scappo anche perchè non c'ho munizioni, ho 69 punti Dai servono munizioni, Giovanni ha fatto 2 kill con il fucile da fanteria Guarda qua c'è un assalto, di sicuro No, di goal E' bellissima la tigola, l'elicottero già va Dov'è la cesta? Accanto penso, eccola qua E' bello Guardate quanto materiali dall'elicottero Cento Quindici Perfetto, l'elicottero, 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 l'elicottero dalla vita Ragazzi, l'avete visto? Giovanni l'hai visto? L'hai visto quanto gli ho fatto in testa? Sì, 54, mi hanno dato un vedimento Sei ciecato, sei ciecato Eh vabbè raga, manca un po' un po' Un po' Un po' Datemi un po' Un po' Un po' Benedetto Cos'è? Una jump Raga, se faccio una kill di dico Raga, quella è stata la hit della vita Poi se faccio una kill Vabbè Sono un mostro io col fucile da fanteria Oddio Ma vabbè, l'oro c'è nel pompa Eccolo Forse il pompa Non è il pompa Perfetto Perfetto ragazzi Non è il pompa Ok Vabbè Dai Oh Mia, quello è stato raga Ma vabbè L'oro aveva nel pompa Vabbè Aiuto Ava Ok ok vabbè vabbè da una bella partita ragazzi il video si conclude qui e noi ci vediamo alla prossima video